Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke tengah hari tu. Au endang munyi ku aku tadi seagi agi bisi peluang. Aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita enda ngira masa peluang enggau utai ke nanggul enti nya bisi peluang aku nyelepak ke iya enti ukai penanggul ke nyengala ke berat aku sigi tetap bisi betunga enggau kita ba ruai aku dua iti tu. Nyadi. Tu nyau bisi meh peluang au nya nyau pisit ngenatai kediri pagi tadi sekali au tengah hari tu nyau datai baru ga ngarap ke beketu ngalih meh kelemai legi ulih ngenatai kediri baru. Nyadi ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita iya ke endang sigi disedia ka aku ba channel tu aku nemu bala kita. Sigi mayuh nganti cherita tu ke datai lebih agi kita ke endang sigi enggau ninga ke hari pun temu ke endang sigi rindu ditu laban utai ke ditanya aku ngagai kita pan betul mega. Saut lebih agi ba channel aku ke siti nyin reti amat bisi ngaum kita nyari pun neh. Nyadi peninga au ngambi ke kitai terus beperindang nyadi penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita chat ba tusun ke 28. Nyadi tusun ke 27. Cherita tu dileka ka aku naka orang ke ba rumah sida Layeng nyau begau deh. Dua iti utai deka megau sida iya. Enti kita berati utai ke nyadi ba rumah Layeng tu sekali tu. Nyadi keterubah utai ke deka megau sida tu. Iya nya orang ke datai ari rumah Bayan nyau chapuh enggau panyung-panyung niki ngagai rumah Laing madah ke bisi munsuh. Nyadi kedua utai ke dikemegau sida tu iya nya Laing empu lebuh maya ninga Nyawa orang ke ari rumah Bayan bisi datai kia madah ke munsuh. Iya lalu niki ke meligai endul iya nyimpan sendi. Sekali datai ba meligai iya nadai meda sendi din. Nya nyadi nyu begau ga ketegal sendi nya kenyau laban dikira iya enti nadai nurun ke baruh kia endang sigi. Bisi orang naban ke sendi nya laban nadai jalai bukai ulih tengah orang kiya endang nengah bilik iya tang sida ke berandau sebelah ruai tak nadai meda orang tama ke bilik nya ruai layang ke endur berandau nya. Nyadi nyau begau magang chapuh sida serumah. Nyadi pia mega layang tu tadi enda entu ibuh. Enggau orang ke begau madah ke bisi munsuh nya deh iya laban ngiga orang ke naban ke sendi nya. Mati idup telentang tungkup sigi laban neh sigi dibunuh aku meh orang ke naban ke nya. Pia deh ko Laing laban iya nang ka amat iya ke sendi nya tadi deh. Nyadi enda chamang-chamang iya, iya perlu nurun ke tanah kenu ko. Nurun iya ke tanah tadi dia iya bisi ninga nyawa orang munyi nyawa sendi dinga iya kenu ko cherita tar ari ke puting beraya kin. Utai ke didinga layang te iya perlu nitih ke nya. Nya. Tak titih ke iya. Asai ke ka semak-semak. Utai nya nyau jauh agi ga. Asai ka semak-semak nyau jauh agi. Nyau jauh sejauh meh tudah Laing tu nitih ke nyawa sendi nya tadi. Kenu ko leka ke dulu Laing iya ke nitih ke nyawa sendi nya tadi. Diatu kitai nyu ngenang bala iya ke ari rumah Bayan ngenatai kediri ngagai sida iya kiya. Kenu ko no nyadi datai orang nya kiya orang begau nyu begau baru ga sida iya. Mayuh utai ke begau sida tu ni ke mati enda temu sida iya mati ga. Nya utai ke deka megau ke sida iya. Kenu ko nya nyadi tak nyau penuh tengah laman rumah sida layang dia. Munsuh meh enti baka nya. Pia deh ko sida iya bisi datai kitu. Nyadi layang udah nadai temu ngiga sendi enta deh. Malam nya taya nitih ka nyawa sendi ke bisi dinga nya aja amat pama ga layang tu. Tak belanda nadai tesangkut ke iya nitih ke nyawa sendi amat tak enda nemu engka udah teleba nengah jalai nya kini tak titih ke aja. Tak nya meh enda ga bangat laju nyawa sendi nya kerari dinga iya. Tak meh iya asai ka semak nyau ga nyau baru deh. Baka nya ko utai ke digagai layang tu tadi. Nyadi leka kitai dulu ngenang layang nya, kitai nyu ngenang achat deh. Achat iya ke ngemai bala sida ke rumpas semina kelanang aja enda enggau. Kenu ko enda enggau sida iya ngalah ke mansang ngagai rumah munsuh kiya. Kelanang dasuh achat nyaga sendi ba endur sida ke belalai dia. Nyadi sida bukai lalu mansang ngagai rumah layang kiya. Nyadi kenu ko cherita tak datai meh sida dia. Mayuh orang ni enda orang ke ari rumah bayan nya ke datai kiya kenu ko cherita lalu bisi madah ngagai orang ke ba rumah nya munsuh laban sida serumah iya bisi mati ditemu orang simpan dalam bubu ambih nya cherita nya. Endang sigi munsuh. Kenu ko nyadi sida iya lalu benung chapuh. Bala sida achat tak nadai surut meda utai ke ngemayuh nya. Achat lalu ngerempah dulu. Kenu ko nya nyadi sida kena meda sida achat datai laban enda belampu sida achat tu. Nadai meh lalu kena demal ke achat tak menua meniga. Deh terachat kachat deh. Kenu ko nya terebah pantap siku rebah pantap siku rebah. Nyamai achat tu mantap sida iya laban ketegal amat tulang ga kering tak nadai mesa utai ke dipantap achat. Nyau mayuh sida iya udah dengah bala sida achat kenu ko cherita. Nya baru sida iya nemu. Munsuh nya udah bekampi, nya udah bebalut enggau sida iya dia. Bala sida achat. Nyadi, terubah tadi orang ke ari Rumah Bayan ngumbai nya orang Rumah Laing ke nurun kia. Orang Rumah Laing ngumbai nya orang ke Rumah Bayan datai kia. Laban utai malam deh, tang enda berasai sida iya lalu depupuk bala sida achat nyau mayuh rebah nyo. Nyo lama kelama sida bepantap dia kenu ko cherita laban empa pemayuh mensia bendar meh nya tang maya nya bala sida acha tak keru semengat ah nadai ulih orang kenu ko bekeni enda achat tu ngiring bala sida iya kebuah sida tak nadai rebah. Laban munsuh ba rumah Laing enggau orang ke ari rumah Bayan. Nyadi nyau kerebak tawas ari sida iya ke bepantap dia kenu ko. Sekali sida iya meda munsuh ke belaban enggau sida nadai entu nyengala bangat mayuh tang bebiak magang-magang rangkal umbas iya belaban enggau sida dia. Tang nadai meda orang nya bisi bisi lebih tulang deh sida iya. Nyadi sida iya udah bisi berupai endar pemayuh sida dia. Kenu ko cherita. Nyadi merening ke sida iya ngagai ngiga layang nya. Orang ke dikarap sida iya dia. Kenu ko, Layang nadai peda dia. Apu. Udah mati meh raja berani kitai pia deh ko. Sida iya tak nadai dipeda. Rari! Pia deh ko. Sida iya tadi, iya ke agi tinggal nya. Nyadi meda bala tak bebai ke rari. Laban Layang kumbai sida iya mati. Nadai dia. Nyadi sida iya pan lalu ngerari kediri. Bala sida chat kenu ko cherita enda ngagai sida ke rari. Nyadi ke bendar chat ne endang sigi ka besatup enggau Layang tang Layang nadai da peda iya ayan orang ke besai tegal munyi ku orang nya. Ke engka iya ke udah besatup enggau iya dia tak nadai nyamai laban chat tu tadi. Enda puas ati iya ka ngiga Layang tang kati ku enggau Layang nadai da peda iya dia. Nyo leka kitai dulu. Bala sida chat iya ke bepantap ngelaban orang ke rumah Layang enggau rumah Bayan ke datai kia tadi. Kitai nyu ngenang kelanang iya ke nyaga sendi ba Endur seduai ke dasuh Achat nganti tadi. Pama utai ari dini hari nya seduai iya kediri aja seduai tubuh dua aja din. Kenu ko cherita nyadi maya nya dia sendi enggau kelanang lalu bisi ninga munyi nyawa antu. Didinga seduai tak ngagu. Lama agi semak agi, lama agi semak agi. Nyadi lebuh ninga nyawa antu nya kenu ko cherita sendi nyau majak takut. Nyau majak merap tudah kelanang. Nyu enggai meleka nyau rapit serapit berap. Sendi nya ngagai Kelanang. Kenu ku cherita, nyadi nyengetat ngetat tudah Kelanang ka ngesai laban siko nya takut. Meda baka nya angka tak malas ke ini Kelanang tu. Kitai nemu pama utai nyu takut. Buah rian ukai ngetau betegu buah rampu. Nama deh telih buah rampu laban buah rian betumbuk meseduai dia kenu ku cherita tang enda pedih beketup seduai tang enda telih. Nya seduai ke tinggal dia nemu meh kita utai ko cherita sida ake kitai tu. Nya nama deh seduai udah meh pengawa. Seduai udah gaga kenu ko cherita antu nadai dinga agi neh ngumba antu te enda antu nya ke ngasuh seduai nya bekenya nyu takut nyu merap pangan diri. Kelanang nadai petakut tang kati ko enggau sendi ke takut. Ka antu tadi. Nyadi leka kitai dua iko nya ke nya udah betumbuk dia. Kenu ko nya kitai nyu ngenang bala sida achat iya ke ngalah ke rumah munsuh din tadi. Nyadi udah munsuh nya ke ngerari kediri nyadi iya kena rari ambih mati. Laban sida achat, laban ari kenyau tawas, bendar mih aka bepantap enggau laing tang laing nadai dipeda iya. Nyadi kenu ko cherita udah sida iya ambih bepantap dia rumah nya enda ditunu sida iya tang bala sida achat begumpul kepala dia. Naka meh pemayuh pala orang ke dipumpung sida dia. Mayuh bai sida tu. Keneka bala sida ke bujang suba deh bisi meniga empat igi siko. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya. Udah ngumpul pala lalu pulai ngagai sendi enggau kelanang iya ke dasuh Achat nganti ba endur tadi. Nyadi nama deh datai sida dia peda dua iko nya tak manah endar randau enggau pangan diri kenu ko cherita. Nyadi pia mega Achat lalu meri terima kasih ngagai Kelanang laban ke udah nyaga menyadi iya nyadi pala tu aku ngemai lebih tu. Kira asuh ku bai dek meh pala tu pia deko Achat nyadi ngaku tu tiga ngedik dua beri aku. Pia deko Achat bejako enggau Kelanang kenu ko cherita. Ih. Unggal. Enda nyamai ngempu utai dengah orang laban kitai empu enda nengah iya. Nadai ngawa. Nyadi pulai kitai tu ila. Enti sema mansa rumah ke pansa kitai suba. Au pala ke dia ga bai aku. Enti enda mansa nadai ngawa enda ibuh ngemai pala. Tau meh aku tu. Pia deh ko Kelanang ndai lapa pia Dunggal. Ngemai meh sigi ke tanda kitai ke udah datai ba menua munsuh. Pia deh ko Achat tadi enda ngawa unggal chukup meh kitai ulih naban ke sendi tu pulai udah manah ari ke tinggal ditu. Pia deh ko Kelanang bejako enggau Achat. Nyadi enda ga Achat tu ibuh kenu ko laban chukup udah ngemai sendi pulai. Nyadi sida lalu mupuk mulai kediri. Kenu ko cherita nyadi maya sida ke mupuk mulai kediri sida iya datai ba Rumah Bayan. Betul ga lemai hari orang nadai meda orang ke dia. Nadai meda sida iya. Enda nemu sida utai ke nyadi bala sida ke ngabas kin ti udah mati. Nyadi pala iya ke mati ba rantau jalai nya, nya ke debai debai Kelanang kenu ko cherita. Tang iya ke simpan dalam bubu nadai nya sigi temu nadai laban orang ke udah nyabak sida iya ke nurun suba deh sida ke mansang ngagai rumah Laing enda sigi temu udah dambi orang. Sigi nya ja meh pala ke debai iya pala iya ke tumbuk iya ba rantau jalai nya. Iya ke dipa sida nya deh. Nya ja debai iya. Kenu ko. Ooh udah ngilah rumah sida. Bayan nya sida iya ke bejalai dia mal ga pejalai begulai enggau orang indu ukai nya tegal tudah sendi nya bejalai nya. Nyadi kenu ku cherita dia Achat lalu ka ngaga utai kena ngema tudah sendi kasih ke menyadi iya tak enda tegal bejalai. Nyadi kenu ko cherita sendi lalu bejako eh Achat pala nya mayuh enda bai dik. Kapa ga dik bangat ngema aku legi meh kelanang ngema aku ga. Pia deh ko Sendi laban iya ke mimit agi utai ke debai. Awak ke iya ga ngemai aku, iya ga lempung agi utai ke dipegai. Pia diku Sendi nyadi malik Achat ngagai Kelanang. Enggai ke siku nya tak enggai meh. Barang iya meh. Enti iya minta mak aku, aku ga ngema iya. Unggal nadai nya deka dikenangi ke deh. Baik. Ngaku tu tak sigi aja utai ke dipegai aku tu pia deh ko Kelanang. Nyadi kenu ko cherita laban nyu digaga ke utai kena ngema. Nya mai nya utai kena ngema gaga kayu tanjang nya duduk dia baka nya aja nya ukai tak sele seradan enda nya. Nemu kita ngaga kayu nya gaga baka kutak gaga pelintang pia tanjang nya duduk dia nah gaga keribih nya kena. Kelanang. Ngema seni pulai kenu ko nya kasih enggai meda nya lubah bejalai. Nya achat ka ngema seni enggai nyadi laban kelanang ke ngemai menyadi achat nya enda orang ngasuh seduai dudi enggai kita bisi munsuh ari belakang nitih re. Enda leh nadai orang nyaga laban nya ga utai ke sigi dami. Nya meh ke jaga amat dasuh sida dulu. Kelanang iya ke ngema sendi tadi. Nya meh sida iya meda kenu ko cherita sendi ke bayam kelanang maya ke ngema iya. Nyadi randau seduai pen dinga orang udah bisi enda randau siro enggau pangan diri. Pama sendi tu suba ingat kita iya jadi enggau orang ke mati bini dulu suba mati malang suba nya iya ke ditaban ke. Layang tu. Nya. Nyadi pulai ba sida iya kira bisi meniga malam udah ninggal ke menua munsuh kenu ko cherita sida bemalam lalu pia mega maya ke bemalam sida meda sendi tak enggai jauh kelanang enda begulai enggau menyadi iya Achak. Kenu ko ba langkau bekenya. Nyadi Achat enda munyi Achat kira manah meh nya enti tak bekenya pia deh ko orang bukai empai nemu utai Achat laban jampat gi tudah Achat tu nemu utai ke bekenya deh. Nyadi dawak ka Achat aja kenu ko cherita nyadi. Malam nya maya ke tinduk dia sendi lalu bemimpi kenu ko neh sendi enti aku enda nulung dek sendi udah seduai dek kelanang betemu. Layang. Tang aku nyau sinu. Meda kelanang tak manah enda ga nyaga dik. Nya aku tu. Lalu nunda nyawa dik ngerari kediri ngelimpang kediri kin kili kin. Nyadi layang keran ka ngiga dik nitih ka aku kumbai dik iya meh semak dek kerari ka aku iya meh jauh. Danti aku ga layang tak semampai nitih enti enda pia angka bisi bala kita tinggal laban layang dia. Pia deh ko orang nya bejako enggau sendi. Nyadi antu ke dinga dek nya sendi aku meh nya. Pia deh ko orang nya tadi. Apu pia. Dek nya pia. Iya sapa dek tu deh. Pia dek ko sendi bejako orang nya tadi. Nai aku tu meh Bunsu Ngingit. Pia dek ko orang nya. Aku pia nulung dek nyadi kasih ga meda seduai laban ke udah dia. Nya aku ngaga diri nyadi antu ngambi kaul seduai nyau rapit. Tang tu. Udah mujur meh pengawa seduai nya. Pia deh ko Bunsu Ngingit. Nyadi kenu ko cherita anang ga sendi ka pedih ati ninga Bunsu Ngingit nya ke nyadi antu. Gaga iya. Terima kasih ba ati iya din nya. Biak kelanang tu orang ke rebak menyadi iya chat nya. Enda baka malang suba tu. Nyadi Malang suba amat nya sida serumah tang Malang udah mati bini kenu ko. Nyadi Kelanang tu empai tu bisi enggau sida bejalai ngagai Engkari suba tang enda ibuh iya maya nya deh. Nya bisi bala iya din enti eka ho. Tinggal din tang nasib nya angka enggai tinggal din. Nyadi nama deh tak dani meh. Pagi nya kenu ko cherita, Seni lalu madah ngagai menyadi iya Achat. Eii Achat, tak nyelai mimpi aku malam tadi. Pia deh ko Seni, nama mimpi dek deh Seni? Ko Achat nanya iya. Nya meh, enti enda bisi orang nulung dep pelaba ka aku mati kami duai kelanang ke dasuh dek nganti ba endur nya. Laban Layeng ke naban ka aku suba endang bendar-bendar ka ngiga kini ke pengerari aku. Tang bisi orang nya nunda ke nyawa aku nyadi Layeng nya lalu nitih ke nyawa aku nya belama iya mah semak. Orang nya lalu ngerari kediri, iya jauh. Iya nya nganti layang ga. Nyadi layang te semampai nitih ke nyawa orang nya. Nya kebuah nadai bamuk enggau kita. Pia deh ko sendi. Nyadi kenu ko orang ke bejaku enggau aku nya. Anti iya bisi enggau kita bamuk dia, bisi tinggal bala kitai laban layang nya. Laban layang nya tegal kering. Pia deh ko Sendi bejako enggau menyadi iya Chat. Neh bisi deh nanya orang nya deh sapa orang ke nya deh. Enda patut iya enda enda madah ke dek enti iya nulung kitai baka nya deh enti nya amat. Pia deh ko Chat. Eh nya meh iya madah ka aku. Iya nya indu Bunsu Ngingit. Tang siti utai ke dipesan iya ka malu malu ga aku nyebut nya tang jaku iya enda nemu ka kena orang nerima jaku aku tu semadi man asai mansut ke iya. Pia deka sendi nai sebut dia menama. Utai ke dipadah orang ngagai dei tusi magang ngambi ke bela ninga tu kada bala kitai bela bisi ditu magang. Pia deh ko Achat nya meh Bunsu Ngingit nya tak ngasuh aku enda tau enda jadi enggau Kelanang. Pia deh ko Sendi madah ngagai menyadi iya Achat tadi. Iya perlu merening ngagai Kelanang kenu ko Achat nya tadi bekeni ko gaya mua Kelanang udah ninga sendi nyebut utai munyi nya. Sekali Kelanang lalu merening ngagai sendi seduai sama ketawa merening pangan diri. Nyadi utai ke nyadi amat-amat ukai munyi nya jako. Bunsu Ngingit ukai ngasuh seduai enda tau enda jadi. Nyadi Bunsu Ngingit nya ngaga diri munyi nyawa antu ngambi ke pengawa seduai dia mujur. Nya utai ke digaga Bunsu Ngingit nya. Tang meh depuntang ke sendi dasuh Bunsu Ngingit jadi enggau Kelanang. Nyadi ninga baka nya iya achat pelalu merening. Ngagai Kelanang nyadi seduai sendi pemerening ga lalu bela sama tuchum bala sida ke bukai baka nya nyadi enti baka nya mujur mutai tu pia deka achat pulai ila kitai ngerunding iya ila meh laying nya sekali tu kitai enda betemu iya maya bukai ga laban enggai nyadi nitih ke iya aku enti enda ngira sendi bisi ditu enggai ke nya. Nya ulih tangkap iya baru siga ku titih ke nya. Pia ku Achat tang kati ku enggau laban nyu ngira menyadi aku nya ga bisi enggau kitai. Nyadi awak ke dulu meh iya kapa enda puas meda menua dulu enti ka ngayau mulau ke bukai awak ke iya ngayau mulau ga. Pia deh ko Achat bejaku enggau sida iya. Sida pan lalu majak. Mulai kediri. Kenu ko nya, tak sepemanjai pulai nya, nya meh randau sendi enggau enggau Kelanang kenu ko cherita. Nyau randau sinu aja seduai ne tadi. Enda tingat ke mati laki ke mati ditumbak ke orang. Din suba deh nadai tingat ke nya agi engka laban nya ke udah lama kini uhh nyadi sida tu pulai lalu datai ba menua sida Kelanang kenu cherita ba rumah Damu Kelanang lalu niki ba rumah sida dia sendi. Lalu enggau Kelanang dia enda enggau sida chat pulai ngagai rumah sida chat kin deh. Pia mega bala bakih ke bukai pulai nuju rumah diri empu magang-magang. Nyadi bala sida ke enggau ari rumah sida Achat nyin tadi pulai ngagai begulai enggau sida Achat kin nyadi sendi ke enda enggau. Sendi ke sigi ka dambi sida iya. Kenu ko nya nyadi orang datai di rumah lalu nanya baka ni ko kita ke begiga ke sendi semua bisi temu. Nya meh bisi ko utai ke dicherita sida tang meh diatu. Iya begulai enggau Achat din awak ke din dulu nyadi udah ngelebus pengawa bukai ila kitai berandau ke utai nya agi panjai pejalai pengawa ka digaga ka dikereja kitai tu pia ku Achat empai ulih orang ke batang digiga aku empai besatup enggau nya pia ku Achat. Nyadi jam kitai ke nyau besatup. Enggau kitai 30 minit. Au ka peda tinggal ke ditu meh cherita Achat tusun ke 28. Nyadi peninga au cherita Achat tusun ke 28 leleka ka ku ditu dulu. Nyadi tusun ke 29 ni maya ke bisi hari endur aku ngenatai ke ngagai kita nyadi pegila munyi ka aku nadai hari aku laban nyu bisi. Bejalai ke kampung bisi pengawa ke dikereja din enda ulih datai leka ga sehari sigi baka maya nembiak cuti tu enggau nguna peluang nya aku ngereja utai sebelah tanah din nah. Nya kebuah nyu dibagi-bagi aku peluang ke bisi tu. Tang tu maya bisi tak terachat ke aku munyi ku aku nah. Nyadi meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan duduk deruai arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa au Tuhan merekat kitai semua nya ja. Terima kasih peninga.